Selamat pagi teman-teman, kembali lagi di Instagram Kitchen Zaman Now. Hari ini saya akan mereview singkat atau unboxing spinner atau pemeras minyak yang fungsinya ini cocok untuk biasanya digunakan untuk bawang goreng, kerupuk. Minyaknya keluarnya dari sini. Di sini kita bisa lihat bahannya. Bahannya ini stainless, tidak bisa berkarat. Tutupnya juga stainless. Mari kita lihat. Modelnya seperti ini, seperti saringan. Ini bisa dilepas, kalau mau dibersihkan bisa dilepas, kita tarik. Pengerjaan sangat rapi dan sangat halus. Di sini kita bisa lihat ini full stainless ya, jadi tidak khawatir kalau terjadi berkarat atau sesuatu apapun. Ini ukurannya ada 1,5 kilo, 3 kilo, 5 kilo. Kalau yang ini tipe yang 1,5 kilo. Di sini kita bisa lihat saklarnya sangat bagus dan kabelnya ini sangat bagus, tebal, tidak kaleng-kaleng. Ya, kita mari dengarkan bunyinya. Mesin sangat halus, dinamonya cuma memakai listrik 60 watt kalau yang 1,5 kilo. Minat bisa langsung di Japri DM Instagram untuk keterangan lebih lanjutnya. Bodinya sangat halus, sangat bagus, tidak ada cacat sama sekali, full stainless. Sekian dari Kitchen Zaman Now. Yuk, jangan lupa tonton video kelanjutannya di Kitchen Zaman Now di channel YouTube saya. Dan jangan lupa like dan subscribe channel YouTube Kitchen Zaman Now agar lebih berkembang dan bisa memberikan informasi tentang alat dapur kekinian dari produk kami. Sekian dari Kitchen Zaman Now, terima kasih.